Ek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up bro, ketemu lagi sama saya. Oke, langsung aja. Ini mungkin di motor saya ini aja yang beda, ini nggak ada lampunya ya. Ya soalnya kemarin dudukannya patah, jadi sementara aku perutulan dulu pakai lampu LED. Besok dipasang lagi apa namanya, si lampu orisinilnya, lampu ovalnya. Ini gue mau ke bawah bensin dulu, isi dulu bahan bakarnya. Jadi kita lanjut lagi. Oke bosku, tadi setelah isi bensin nih lanjut perjalanan nih sama anak-anak. Cuma berapa motor sih, kita mau ngopi. Biasalah, penat kerjaan kita harus dibawa ngopi dulu. Ini cuma 4 motor kalau nggak salah ini. Di belakang ada 3 motor gitu kalau nggak salah. Hai buat teman-teman yang udah support, terima kasih selama ini. Buat subscriber baru, selamat datang. Salam kenal dari saya. Semoga dengan kita atau saya memperkenalkan diri, kita bisa jadi saudara. Ya walaupun cuma di sosmed alias sosial media, mudah-mudahan bisa ya bertemu, bersilaturahmi layaknya cuaca panas banget ini. Berangkat udah siang juga, jam 11 kalau nggak salah. Oh belum, iya berangkat dari rumah sekitar jam 10 kalau nggak salah tadi. Ini motorku perutulan nih bukan sengaja diperutulin, tapi karena dudukan lampunya patah, lagi mau diganti cuma belum sempat masangin, jadi ya perutulan dulu lah sementara. Ya 1 minggu lah. Mau prepare juga buat mudik nanti. Kita bongkar-bongkar motornya, kita cek-cek, kita servis-servis, kita upgrade. Yang mau lebaran, yang mau mudik, ayo pada anjir, netral bangke. Malunya itu loh kalau standing dari gigi 1 terus netral. Aduh, jalan macet Harus pro milih jalan selap-selip. Allahu Akbar.
Mudah-mudahan hari ini jangan hujan. Ini motor saya sebenarnya udah mau naik OS, sudah kompresi udah kurang ini, cuma tanggung. Cuma udah tanggung, mau mudik juga nanti pas naiknya pas mau dibawa mudik aja. Mungkin bisa jadi kayaknya naik ke 100 kalau enggak 75, nggak tahu bersih apa enggak nih. Soalnya dari 2014 kalau nggak salah, nggak tahu 2014 2015 pokoknya. Itu terakhir ngorter itu dulu tahun 2000 segitu, tahun 2000-an lah, 2015-an 2014-an. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kayaknya mau hujan nih, panas gini biasanya cuacanya. Pangalengan ceria, selamat pagi, selamat siang Pangalengan. Kita tadinya mau ke Ciwidey, cuma ini jadinya malah ke Pangalengan. Tapi kayaknya pulangnya ke Ciwidey deh. Kita muter aja ke Kabupaten Bandung. Jalalalala, oh, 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 oh. Semua itu bohong. Oh, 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 oh. Kita reading tipis-tipis aja bosku. Motor udah gak enak banget, jancuk.
Wih, KLX, KLX, KLX. Lumayan kenceng itu KLX, lumayan kenceng, lumayan kenceng. Supermoto. Saya juga ada supermoto, cuma nggak pernah dipakai.